Цӕгат Ирыстоны ахуырадон национ проекты фӕлгӕты та сифтонг кӕндзысты кино, къамы ӕмӕ мультипликацион кинонывты студитӕ. Фӕзындзысты нӕ республикӕйы 11 скъолайы бындурыл. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина. Студитӕ фӕнд кӕнынц байгом кӕнын Елхоты, Ӕрыдоны, Мӕздӕджы, Алагиры, Беслӕны, Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ Цыколайы. Сифтонг сӕ кӕндзысты нырыккон нымӕцон къамисӕнтӕй, панорамон кӕй хонынц, ахӕм камерӕтӕй, квадрокоптертӕй, микрофонтӕй ӕмӕ акустикон системӕйӕ. Дзӕуджыхъӕуы, Мӕздӕджы ӕмӕ Беслӕны ма сараздзысты картинг-къордтӕ дӕр. Людмила Башаринайы ныхӕстӕм гӕсгӕ 2019 азы кӕронмӕ сӕ сӕйраг хӕсыл нымайынц уӕлӕмхасӕн ахуырады 35 000 ног бынаты байгом кӕнын. Зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, национ проект «Образование» кусы 2019 азӕй 2024 азы онг. Йӕ иумӕйаг бюджет уыдзӕн 784 миллиард сомӕй фылдӕр. Проект куы сырӕза, уӕд Уӕрӕсейы ахуырады хӕрзхъӕддзинадмӕ гӕсгӕ бахӕсдзысты 10 раззагдӕр бӕстӕты номхыгъдмӕ.